koya na noqu bula. Sa lako sobu tiko ga na ivakarau ni noqu bula. Sa sega ni dua na veisau e yaco vei au. Qai via ni tu mai na koro na facility ni tabana ni bula. Se sega sara ni vinaka, e? Se ra qaravi keimami kina o ira na bui keimami na cakava tu na wai vakaviti. Sa au sili oti na Siga Tabu ya. Sa cori tale ga na ilesilesi vei ira dau rai mate. Ra dau wavoki ena veisiga Tabu, ira sa sega ni lako i valenilotu. Rau qai dabe o rau na marama qo, na marama tinaqu, kei na marama ko lesu yani me ra rai mate. Rau qai masulaki au na Siga Tabu ya. Ni cavuka ga na nodrau masu, au vakila ni taluva tani sara ga na ivau ni mate a tarai au tu ena siga ya. Au sa duri, au sa kaya vei ira, au sa via kana. Au vakavinavinakataka kina na Kalou ena siga ya me yaco mai nikua, rawa ni rawa tiko na bula ena vuku ga ni masu. Vei keda beka na itabagone eda dabe ena siga nikua, se o sema tiko mai na biau livaliva, I want to challenge your life today. So na gauna sa da cakacaka, sa tawa na taga, sa tekivu me yali ni vakamalua na irairai inaki e ta. Rau ka rau a sugi iko, ka rau tuberi iko me yacova na vanua ko sa yacova tu nikua. Dina kina na vosa ni Vola Tabu ni a kaya, kevaka via balavu, vakarorotaki tamamu kei tinamu, me rawa ni balavu kina nomu bula ena vuravura sa solia vei iko o Jiova. Ni dau kovi ra kavi na Kalou ena siga levu, ena ka vinaka edaidai. Jisu sa rui vinaka na loloma, sa rui dina na nona loloma na Kalou. Se vaivei, na veikidavaki tale tiko na yakavi ni siga edaidai, kidavaki kemuni na qai yaco tiko mai. Na yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Da vakavinavinaka ni rawa ni yaco tiko na tuku ni yalo na yakavi ni siga edaidai. Vica na veibogi da rogoca tiko mai kina na veituku ni yalo vivinaka. Na takete levu tiko na nodra bula na cauravou kei na goneyalewa. Se bati ni bulubulu, se valeniveivesu, se vei na vanua eda yacova, na nona loloma na Kalou levu oqo sa rui vinaka. Emeni. Sa rui vinaka vei keda. Da vakavinavinaka vua na Kalou. Noda soqo ni veivakabulabulataki na bogi nikua, na ikalima ni bogi. Donu meda marau tiko, donu meda cibitaka tiko na Kalou levu oqo. Ni da mai vakarokorokotaka, da mai veitukunikataka na ka vinaka ga e cakava tiko na noda bula, e sega ni oti rawa. Koya au veikidavaki tiko vei keda ena yakavi ni siga edaidai. Ni bera ni qai cabora tale tiko vei keda na ikarua ni tuku ni yalo, au na sureta tale tiko na matasere totoka. Dua mada na noda vakasosova na matasere vakatara saka tiko na yakavi ni siga edaidai. Tabacakacaka o Raiwaqa, Raiwai kei Monikau, loma tani matamata o Suva, vakatara saka tiko kina na yakavi edaidai. Au sureta saka tale na matasere, oti saka na matasere sa qai sureta saka tiko na ikarua ni tuku ni yalo ena yakavi ni siga nikua. Ni sa tiko sobu na iqase na iliuliu ni wasewase o Suva. Talatala ni veitabacakacaka e walu, turaga, marama, gone, kei kemuni na noqu icaba, kemuni sarasara tiko mai ena yakavi nikua. Ni se bera ni tukuni yalotaka ga na vinaka ni Kalou ni noqu bula, Tamada, au via vakamacalataki au mada. Na yacaqu o Mere Tunuwaboko Vota, yabaki 29. Au cavutu mai na koro Saolo, na tikina Wainunu, ena yasana o Bua. Au a soli bula ena yabaki 2015, niu a se fomu 6 tiko kina. Ka lewe ni Au lewena tiko na mataveitokani ni tabacakacaka o Nadera. Oqo sa qai matai tale ga ni noqu mai duri ena yakavi nikua na matanalevu. Au sega ni dau rawata meu dau laurai levu, ia na itutu e soli vei au na Kalou ena yakavi nikua, au vakabauta sa kena madigi mada ga meu mai duri ena yakavi ni siga vinaka edaidai. Au via tauyavutaka ga na noqu tukuni yalo ena lesoni ena Vosa Vakaibalebale ena kena wase 22 ena tikina e 6. Vakavulica na gone ena sala dodonu me lako kina, ia ni sa qase mai ena sega sara ni lako tani mai kina. O yau e dua na gone au susu mai na vuvale lotu. Ra vakaitavi vakalotu na noqu vuvale. Au susu ga mai na koro, susu liga duataki voli ga mai vua na marama na tinaqu kei ira na veiwekani. Au tekivu lewena tu mai na Sunday school mai na koro. Levu na cakacaka ni meca na loma ni koro, a mani lewana toka e dua na matatimi ni veimasulaki, oqo niu se gone lailai voli. E yacova na kalasi ono, sa mani tukuni mai vei au niu sa na mai vuli Suva. Au sa na mai tiko vakararavi vei rau na noqu nei kei na noqu momo. E rua na koronivuli eratou a biuta mai meu a lai vuli kina, matai ni koronivuli o Ray School, kei na karua o Dudley. Eratou mani vakataroga sara, "I Lewa, koronivuli cava o iko via vuli kina?" Au mani sauma sara. Au kaya, "Au via vuli ga i Dudley." Ka ratou, "Baleta na cava?" Au kaya, "Au via vuli ga i Dudley baleta ni koronivuli ni lotu." Au biubiu mai na koro, kei na rua vata na tatau mai vale, sa i koya na kena imatai meu vuli sara vakaukauwa, rawata noqu vuli, ka meu cakacaka vinaka. Na kena karua, sa meu dau lotu. Au vuli mai Dudley na fomu 2 kei na fomu 7. Kena yabaki rawarawa ni da tu vakararavi, ka lako vata tale tu ga na veitosoyaki ena vaqara rent. Levu gauna au sa dau vakanananu vakalevu, ia na vosa ni veivakadreti e sega ni cegu rawa. Levu ni sasaga vakavuli, yaco na gauna au mai tiko kina vei rau noqu ta levu kei na levu ena tabacakacaka o Raiwai, ka rau a veiqaravi tu kina vakatalatala. Tomani tiko ga kina na Sunday school e Raiwai. Au vakavinavinakataka vua na Kalou na nona veivakarautaki ni sega ni cegu na veisusu vakayalo. Mai tomani tale e koronivuli, mai vei ira na dikonesi ni koronivuli, ka dau vei ira ka bau veivuke voli mai na veisusu vakayalo, o dikonesi Miliana Baisagale. Ena noqu fomu 7 voli, ni voleka ni dabeca na noqu veitarogi levu, au masulaka vua na Kalou, "Turaga, sa iotioti noqu yabaki oqo ni vuli. O ni kila na dredre au lako curuma mai. Sa ra dui qole na noqu icaba kei na veikoronivuli tale eso. Au vinakata meu vakacavara vakavinaka na loma ni yabaki oqo. Au vinakata meu pasi vinaka, ka qo me dua tale ga na yabaki me duatani duadua mai na vo ni yabaki ni noqu vuli voli e Dudley." Veimataka ni dau, meu dau lako i koronivuli, au dau sobu i tauni, au dau lai masumasu tiko i Centenary Church. Oqo niu se bera ni taubale cake me gole cake i koronivuli. Au cakava tu mai ya me yacova na siga sa lai dabeca kina na noqu veitarogi. Na siga sa out mai kina na result, sa ra va congratulation taki au na noqu qasenivuli. Au mani taroga se cava na vuna. Era sa qai vakadewataka sara mai vei au niu rawata na maka levu duadua se na Dux. Na levu ni noqu kidacala kei na noqu luluvu, au cici meu vaqara e dua na vanua meu dabe kina, meu cabora e dua na noqu masu ni vakavinavinaka. Na tuturu ni wai ni mataqu ni sega ni maka me na mai vaqo sara. E votu ga mai vei au ni Kalou e dau rogo masu ka dau veisaumitaka noda dina tiko. Sega ni yaco wale ga i ka na nona veivakarautaki na Kalou, yacova sara meu sa lai vuli nasi. Au vuli tu mai ya, sega ni namaka tale ga niu na lai vuli nasi. Au masulaka tu ga mai, Turaga, ke dua na cakacaka ni vakarautaka vei au, me dua ko ni kila e veiganita ki na noqu bula. Au apply tu vua na Marine Science USP. Ratou kaya tale ga i vale meu apply tu mada ga na vuli nasi. Au mani apply sara tu kina. Lako ruarua mai na offer letter. Au mani digitaka o yau meu lai vuli na koronivuli nasi. Ena tolu ni yabaki ni noqu curu voli ena vuli torocake ena vuli nasi, a vakayagataki au tu mai kina na Kalou ena loma ni lotu. Qo e salavata tu ga na vuli na veimacawa kei na lotu ena veiweekend. Tekivu tale ga mai ke noqu sa lewena na soqosoqo ni mataveitokani. Digitaki tale ga meu mai tu rara voli ni valenilotu ni koronivuli ni nasi kei vica na noqu itokani ena itavi vakalotu. Sasamaki na lecture theatre ena veisiga Vakarauwai, Tuva Senikau, MYF na veisiga Moniti. Oqo e vica na itavi lalai ni lotu ka keimami vakaitavitaki keimami tu kina ena gauna ni neimami vuli nasi. Oqo tale ga e dua na vanua sa mai biu na vuvale, sa da dui lewai keda. Ia sa tadola vuravura. Ia au vakavinavinakataka na veisusu vakayalo mai vei ira na kena italatala ni koronivuli, o talatala Moses Salusalu kei talatala Ledua Tamani, ena veisusu vakayalo vei keimami na gonevuli, ka keimami vakadinadinataka ena vanua keimami sa yacova tu ena siga nikua. Au vakaraica lesu tiko na veivanua kece au lako voli kina me yacova mai na siga edaidai, e sa tiko ga mai kina na Kalou. E vakauti au ena vanua donu, vei ira na tamata donu, tokani donu, me keimami sala vata voli. Me yacova mai oqo, au rawa ni kaya ni sa rui vinaka na Kalou. Sa mai cakacaka vinaka, tomani tale tiko ga na veivuke na nodra tuberi na itabagone. Vei kemuni na noqu icaba, cauravou kei na goneyalewa ni vakarorogo tiko mai na siga nikua. Au via vakayaloqaqataki keda ga na siga edaidai, e sega ni dua na ka e dredre vua na Kalou. Ko Jisu na inuinui ni bula. Na vuli, nomu cakacaka, nomu vaqara cakacaka, se dredre cava ga sota kaya, kauta mai vua na Kalou. Na vakacegu au vakasaqara tiko qori e sega ni solia o vuravura, se na nomu itokani, se na drugs, e kune duadua ga vua na Kalou. Vakasaqarai koya mada, for sure o na kunei koya. Kaya na nona vosa ena Jeremaia na kena wase 33 ena tikina e 3. Mo tagi mai vei au, ka na rogo vei iko, ka vakatakila vei iko na ka levu ka dredre ni kilai, iko sa sega ni kila. Vei kemuni na neimami itubutubu kei na dauniveisusu. A gusi keimami na tabagone ena gauna bolebole oqo. Keimami kerea na nomuni veivosoti ena vakarau ni bula se ivalavala keimami cakava. Sa keimami kauta beka mai na madua ena loma ni vuvale, se na tikotiko, se na lotu. Keimami sa vaka beka na gone cidroi vakasaqara voli na marau kei na vakacegu. Tini ki na vanua ka keimami sega beka ni tadra me keimami na yacova. Ni vosoti keimami ka sereki keimami, ka ni nanumi keimami tale ga ena saqata ni vanua keimami dui tu kina. Me keimami lako tale mai na ca ka goleva na vinaka, me keimami kunea na vakacegu, ka yaco me keimami vakadinadina bula nei Jisu Karisito ena veisiga ni mataka. Emeni. Me rokovi ka lagiti ka na yacamuni na Kalou. Ravi ga vei Jisu. Sega tale ni dua na vanua meda ravi kina, meda ravi donu ga vei Jisu. Koya na itakele ni noda ilakolako ena veisiga. Vinaka vakalevu, sa da veikidavaki tale tiko ga na yakavi ni siga edaidai. Vuvale vakaitalatala, na loma ni tabacakacaka e walu. Kidavaki kemudou tale tiko ga ena yaca ni Kalou na Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu, da yaco saka tiko mai e dela ni vale, kei ira na vuvale. Sa ka levu tiko na vakavinavinaka, da mai duavata tiko na yakavi edaidai, na ikalima ni bogi. Da mai vakamalumalumataka tiko na noda sema bula tiko vua na Kalou, na noda vakadinadinataka tiko na vosa ni Kalou, na sere ni Kalou. Da laveta tiko kina na Kalou. E rogo lailai na veivakatagi kece, e rogo lailai na vuravura. E rogo levu taudua tiko ga na vosa ni Kalou, ka donu me veivakauqeti, me veivakaukauwataki tiko vei keda na yakavi ni siga edaidai. Au na sureta tale tiko na ikatolu ni tukuni yalo ena yakavi nikua, me gole cake mai me tukuni yalo ena yakavi ni siga edaidai. Na qai sureta tale tiko na matasere, me qai dua tale tiko na kena sere. Ni sa bula vinaka saka. Vakamacalataki au mada vakalekaleka na yakavi tale edaidai. Na yacaqu saka o Jale, Jale Tabulutu. Cavutu mai na koro levu o Wailevu, na tikina o Ravitaki, na yasana levu o Kadavu. Kau vosa sara na koro levu o Nakalawaca, na tikina o Mataibau, na yasana levu o Tailevu. Kemuni na turaga kei na marama, tou caka tiko ga e matamuni, dua na cauravou sega ni rawata dua na ka. Ia e bolebole tiko na Kalou ena nona bula ena veisiga kece. Na vuli e yaco ga ena yabaki rua ni USP, caka bachelor degree ni civil engineering. Mai yaco na veimurimuri, e yaco na veimurimuri, lade vakalailai na cauravou oqo. Mai draiva taxi tu vakayabaki, qai kila ga na draiva taxi vakacauravou, sega ni dua na vanua vinaka tini kina. Qaravi na draiva taxi, sega ni rawa na draiva taxi, na qaravi na vuli, sega ni rawa na vuli. Ia e dei tiko e yaloqu na vosota. Baleta na vosota ga au kila, na vosota na vanua na rawata kina dua na ka vinaka. Noqu bula, sega ni bula ni tukuni yalotaki. Noqu bula sega ni dua na ka vinaka e rawa kina. Ia au vakararavi tiko vua na Kalou, vakavinavinaka tiko vua na Kalou. Ni dela ni dredre, dela ni vosota lako curuma tiko. Au kana tiko, au vakasulumi tiko, au tuberi tiko vei rau noqu tubutubu. Koya gona eda vakavinavinaka kina, da qarava tiko dua na Kalou bula. Kalou dau wanonovi keda. Dina ni da lako curuma tu na dredre, ia ni da vosota tiko, da sotava tiko na bula mamarau ena veisiga kece. Au via tinia ga noqu tikina yalo vakalekaleka ena tikina ni Vola Tabu na Maciu wase 6, tikina e 33. Dou vakasaqara taumada na matanitu ni Kalou kei na nona yalododonu, ena qai soli me kena ikuri kece ga vei kemudou. Kemuni noqu itokani, kemuni noqu icaba, au sa bolei kemuni. Kevaka ni lako curuma tale tiko ga na draki ni bula au lako curuma tiko, dou tovolea me tiko vei iko na vosota. Baleta na vosota, na dau taudaku ni vosota oqori, o na kunea kina na vakacegu. Vinaka vakalevu. Ni bula vinaka na vavakoso lomani ena loma ni wasewase levu o Suva. Kei kemuni kece o ni sarasara, o ni sema tiko mai ena loma ni yakavi talei edaidai. Au tu cake ena loma ni yakavi edaidai meu tukuni yalotaka na vinaka ni kena qaravi na cakacaka vinaka ni veivakalotutaki ena loma ni wasewase levu o Suva, qaravi saka tiko ena loma ni yakavi nikua. O yau mai Kavala, mai Nakasaleka, mai Kadavu. Na yacaqu o Josefa. Loma ni yabaki 2024, qaravi saka tiko kina na isevu ni veivakalotutaki ena loma ni rara vata ga oqo. Au gagadre me dua na mataka au sa gagadre tiko meu sa lako mai, meu mai donumaka na lotu ena dua na yakavi ni Vakaraubuka. Ka sotava tiko na noqu gauna ni cakacaka ena yakavi. Au sa mani gagadre, na gagadre tiko ga na yaloqu meu lako mai, meu mai donumaka na lotu ena yakavi. Au sa mani gole i valenibula meu lako meu lai cakava mai dua noqu sick sheet. Au sa mani lako yani veivanua, au sa qaravi. Au sa yacova toka na 100 vakacaca na wiliwili ena loma ni yakavi ni siga oya. Au kani kidacala vei au ni gauna e kacivi kina na yacaqu, era se dabe kece tu ga o ira era tiko na loma ni valenibula mai Samabula na siga oya, au sa kacivi na yacaqu. 100 vakacaca toka na noqu naba. Au sa kacivi. Au sa veiraiyaki. Au sa vakaraici ira na liu mai, era sa vakaraici au mai. Sa kacivi au vuniwai ki na dua na rumu. Sa tukuna vei au, curu ki na rumu qo. Au sa mani davo ina rumu oya. Sa tukuna o koya, luvata nomu siqeleti, sa caka vei au na cakacaka ni veiqaravi vakavuniwai. Au kidacala ni sa ra lako mai saresarequ na ka ni veiqaravi kece. Io, na itukutuku qo, au vunitaka tiko na tu e loma ni vuvale na siga oya. Sa caka vei au na veiqaravi, oti au tu cake, lako tale mai dua na vuniwai, tukuna tale vei au, davo tale, mo sikenitaki tale. Ena loma tiko ni yakavi ya, na noqu gagadre sa tiko ga mai loma ni rara qo. Ena loma ni 2024, na itekivu ni isevu ni veivakalotutaki ke. Au sa tukuni vei au, kauta vakatotolo na ivola oqo i valenibula levu i Suva. Me ratou na lai sikenitaki iko vakatotolo, baleta ni sa bibi vei iko na mate ena loma ni siga oya. Io, sa soli vei au na ivola, au sa lako mai. Na noqu masu mai na tolo ni gaunisala, sa lako tiko mai, Turaga, au via tiko na veivakalotutaki. Au gadreva tiko na yaloqu meu tiko na veivakalotutaki. Au gadrevi kemuni, Turaga. Ni takoso ena loma ni yakavi edaidai. Mai valenibula mai Samabula ki vale. Au sa sega ni via gole tale mai valenibula levu, sa gole ga ki vale. Sa yaco i vale, au sa veisau, au sega ni tukuna vakadua vua na marama na noqu lewe ni vale na tukutuku sa tukuni vei au mai valenibula. Au sa lako ga valenisili, sogo na valenisili, cabo tiko na kena masu, kau kerea tiko vua na Kalou, Turaga, o yau vei tiko ena loma ni rara meu lai vakarorogo lotu. Au sa suka mai valenisili, vale, vaisulu. Coba sara tu ga noqu isulu, sa vaisulu kece sara tu ga, meu sa vakarorogo gole mai. Sa vaka ga sa voqa mai daligaqu, sa tukuni mai vaqo: Taura na ivola ni valenibula qori. Vakama. Au tu cake, taura na ivola mai valenibula, i tuba, waqa na masese, au vakama ena yaca i Jisu me rusa na mate e tu vei au tiko. Niu sa yaco mai, au sa lako mai i ke na loma ni yakavi oya, au dabe toka na idabedabe i muri ya. Gauna ni masu, matai ni sere, sa lako na masu. Au sa cuva sobu, tara toka na saresarequ. Au sa ia toka na masu, au kerea toka vua na Kalou: Turaga, ni vukei au. Au gadreva meu sereki, meu vakabulai. Turaga na italatala veiqaravi toka na siga ya. Qaqa ni masu qai vaqo: Dua na wekada e tiko na loma ni bai oqo, na loma ni yakavi nikua, e tara toka na saresarena ena masu. I ke au sa vakadeitaka na inuinui oqo sa sereki au na siga. Na kena siga tarava, au sa vakatovolea sara meu sa cabe, sa tukuni mai vei au, ko na lakolako tu ga na dua na siga ko na bale. Mai na siga oya, na siga Vakaraubuka, na 2026, na isevu ni kena vakayacori na veivakalotutaki ke. Au qai lako tale i valenibula na kena macawa tarava, sa tukuni mai vei au 100 na pasede na noqu bula. Au via tukuna tiko na yakavi nikua, kakua ni cakitaka vakadua na nomu inuinui. Kakua ni vakaweleweletaka na macawa bibi qo. Na macawa ni nomu rogo vosa ni Kalou. Na macawa ni nomu rogoca na itukutuku bula. Au via kaya tiko edaidai, Roma 5:5, na inuinui oqo na sega vakadua ni vakamaduataki keda. Kena ibalebale ena bogi edaidai, kevaka o vakarorogo mai na veiyasai Viti, se o sema mai, se o tiko loma ni rara, se vei ga na vanua, au via tukuna na bogi edaidai, vatura tiko na bogi edaidai. Na veivakalotutaki caka tiko na bogi edaidai. Qo na ka dina. Qo na ka dina e tukuni kina. Qo na itukutuku bula nei Jisu. Ciqoma vakabauta na itukutuku qo. Baleta na itukutuku qo, ko na bula kina o iko kei iratou na nomu vale. Na inuinui oqo ena sega ni vakamaduataki keda. Cava e kena na ituku ni yalo ena yakavi nikua? Vakavinavinaka tiko vakalevu na yakavi ni siga edaidai, sa mai qaravi rawa na imatai ni noda wasewase ni veivakalotutaki. Oya na noda rogo tuku ni yalo, ka vaka kina rogo sere na yakavi ni siga edaidai. Da vakavinavinaka tiko vua na Kalou na yakavi ni siga edaidai, vica na tuku ni yalo vivinaka ena yakavi nikua. Bolei tiko na noda bula, bolei na nomu bula. E sa ni vanua cava ga o vakarorogo tu mai kina, na Kalou ena cakacaka yaco tiko na nona vosa na yakavi ni siga edaidai. Sa tiko saka na vulagi dokai, tiko na italatala qase, sa drau kidavaki saka tale tu ga na yakavi ni siga nikua. Da vakavinavinaka tiko vua na Kalou, rawa ni da tomana tiko na noda cakacaka ni veivakalotutaki na yakavi ni siga edaidai. Sa dua saka da masu. Vinaka vakalevu na Kalou, mai cava rawa na imatai ni wasewase. E sa cabora vei kemuni na Kalou. Koya ena rogoca na cakacaka yaco kina na neimami Kalou, ni qai cakacaka yaco na Yalomuni na Yalo Tabu, me ia na veivakabulai, vakasukai na yalo me lesu vei kemuni. Vosota vata na neimami ivalavala ca, masu tiko ga ni vakavinavinaka, Jisu na iVakabula. Emeni. Keimami tekicuva na vakamuduo vei kemuni na neimami Kalou na yakavi edaidai. Sega tale ni dua na yaca keimami vakamuduo kina me vaka na yacamuni tabu na neimami Kalou. Keimami vakavinavinakataka tiko ga na bula, na nomuni loloma. Keimami vakavinavinakataka tiko ga na Kalou na nomuni veimaroroi, na nomuni veitaqomaki. Ka lima saka ni bogi keimami tiko kina na yakavi edaidai. Keimami tataunaka na Kalou, neimami sokalou vei kemuni na yakavi nikua. na nomuni vosa vakarautaki vei ira na nomuni tamata o ni ceguva. Ni na vosa vakadoudou vei keimami na Kalou. Ni tukuna me bulabula na yalo i keimami, me keimami rogoca na Kalou, me vakavotukanataki. Me keimami rawa ni vua 30, 60, 100 eso. Vinaka vakalevu nomuni sa tiko vata kei keimami. Tekivuna vata na neimami sokalou, tinia vata kei keimami. Ni dokai ni rokovi kina na Kalou. Sa masu ni vakavinavinaka. Vosota vata na neimami ivalavala ca. Masu ena yacamuni Jisu, na neimami isoro ka neimami iVakabula. Sa veikidavaki raraba saka tiko ga na yakavi ni siga edaidai, ena yaca ni Kalou na Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu. Vakavinavinaka vakalevu nomuni digitaka mo ni tiko rawa ena yakavi nikua. Kei kemuni tale ga na sarava tiko mai na mona livaliva, vanua tani, na veivanua eso, mai vale se vei ga na vanua vale cakacaka o ni tiko kina ena yakavi edaidai. Sa veikidavaki raraba tiko yani na wasewase levu o Suva ena yakavi ni siga edaidai, ena bula vinaka kei na marau. Kila ni na kau tani na baca na tauvimate. Ni da na vagolea na yaloda kei na lomada ena vosa ni Kalou. Maroroya ga loma ni vica wale ga na miniti da dabe kina, da wasea vata kina na vosa ni Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Eda na marautaka ni da suka ka tiko vata kei keda na Kalou. Nona ituvatuva saka ni lotu na mataka nikua, na yakavi nikua, oti saka ga na laga na sere. Na qai dau saka tiko na masu, dau saka na sere ni ciri, sa qai wili tiko na lesoni, qai tau saka tiko na vosa ni veikidavaki, sere vakavinaka, sa na qai soli saka tiko na noda vulagi ena yakavi nidai, na kena vo tukuni kataki na loma ni Kalou ki vei keda ena yakavi nikua. Ya saka vakalekaleka na ituvatuva ni noda sokalou ena yakavi ni siga nidai. Sa sureta saka tiko na matasere, na imatai ni sere me liutaki keda saka tiko ena yakavi ni siga nidai. Sa masu. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni loloma ga keimami vakabulai tiko kina. Kalou dina, Kalou qaqa. Kalou sa bula mai liu, na bula tiko ga tawamudu. Kemuni na Alifa, na Omeka, na ivakatekivu, na ivakataotioti. Jiova Jaire, na Kalou kaukauwa. Jiova sa tiko vakaidina kei keimami. Na Kalou sa sega ni yalani na nomuni loloma. Keimami tekicuva ena vakavinaka, na vakamuduo vei kemuni na yakavi nidai. Dina kina na nomuni sere, ke a udolu na yame i keimami na Kalou, me sa yame tiko ga ni vakavinavinaka vei kemuni. Ia sa ka ni kurabui vei keimami ni yame ga oqo na Kalou. Sa veisau vakalevu na siga nidai. Sa yame ni cakitaki kemuni. Sa yame ni veikaseti. Yame ni veidusi. Yame na Kalou sa sega ni vakayagataki na kena gaunisala dodonu o ni buli keimami kina na neimami Turaga. Ia keimami sa cabora vei kemuni na neimami sokalou na yakavi nidai. Keimami na vakatutaka vei kemuni na Kalou na neimami lotu vinaka na yakavi nikua, na nomuni vosa vakarautaki, keimami sa cabora vei kemuni na neimami Kalou. Vinaka vakalevu na nomuni tamata era sa tadu mai na neimami Kalou. Kei na matasere rogorogo vinaka keimami veivakacaucautaki kemuni kina ena yakavi nidai. Ke dua na ka keimami kaya vata na Kalou, vinaka vakalevu na Kalou na nomuni loloma sa rauti keimami vakavinaka tiko. Kalima saka ni bogi keimami sa tiko kina. O, vinaka vakalevu na draki. Totoka na draki o ni solia na Kalou. Mo draivi keimami vakamalua tu na batabata ni draki. Kei na batabata ni draki na cagi na Kalou. Keimami sa vakavinavinaka kina vei kemuni na yakavi nidai. Keimami masulaka vakalevu na nodra bula na itabagone. Koya saka na loma ni macawa oqo, na loma ni yabaki oqo. Takete saka tiko na nodra bula na Kalou. Na Kalou, na kau dau loveci ga ni se gone na Kalou. Se rawarawa na kena loveci. Ia ni sa qase sa dredre. Sa dredre. Ia keimami cabora vei kemuni ni kaya na Kalou, e sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Na ka e dredre vua na tamata e rawarawa vei kemuni. Koya keimami vakabauta, koya keimami kaya kina na Kalou, vinaka vakalevu na nomuni dau tu raviti keimami. Keimami sa rogoca levu na vosa mo na livaliva. E veika eso ra taroga me ka ni cava tale na veivakalotutaki. Se cava na yaga kina, sa tubu tiko ga na dredre, sa tubu tiko ga na levu na ka, na itabagone. Ia keimami na sega ni oca, keimami na masu tiko ga, baleta qo na nomuni na ivalu, sega ni neimami. Na neimami itavi ga me tukuna vei kemuni. Keimami cakacaka tiko na Kalou ena draki ni bula duidui na Kalou, keimami masulaka tiko vei kemuni na veika e tara na neimami vuvale, na nodra vuvale yadudua. Ia keimami na sega ni cegu oca na tukuna tiko na Kalou na nomuni vinaka. Baleta na nomuni vinaka na Kalou na qai yaco ga mai na kena gauna. Vinaka vakalevu na yakavi nidai, neimami sa tiko rawa. Vakabulabulataka na mataniwai keimami na kena sere. Ni tea na nomuni vosa na kena qele malumu taudua na Kalou. Koya na ikava ni tabaqele me rawa ni lutu na nomuni vosa. Me kadre ka vua 30, 60 na drau eso. Vosota vata na neimami malumalumu, vakalougatataka na neimami sokalou na bogi nidai. Keimami sa masu sega na yatani Jisu na neimami isoro, na neimami iVakabula. Emeni. Tamai keimami mai lomalagi, me vakarokorokotaki na yacamuni. Me yaco mai na nomuni matanitu. Me caka na lomamuni e vuravura me vaka sa caka mai lomalagi. Ni solia mai vei keimami na siga oqo na kakana e rauti keimami. Ni vosota mada na neimami malumalumu, me vaka keimami sa vosoti ira era sa ivalavala ca vei keimami. Ni kakua ni kauti keimami ki na vere, ka mo ni vakabulai keimami mai na ca. Ni sa nomuni na matanitu, kei na kaukauwa, kei na lagilagi, e sega ni mudu. Emeni. Sureta saka tiko na matasere, dua saka na sere. Na sa vakalevu na sere. Dua sa mada na vakasausau vua na matasere na yakavi ni siga edaidai. Sa tiko sobu saka na vulagi dokai na yakavi ni siga edaidai. Vu ni vola saka ni bula raraba. Na vukudra saka na italatala qase na loma ni wasewase o Suva kei na veitacini vakaitalatala. Tu cake saka tiko na yakavi edaidai me kidavaki kemuni na bula vinaka kei na marau. Na yaca ni Kalou na Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu. Na yaca vata saka ga drau kauta tiko mai. Da sa veikidavaki tiko ga kina vakavuvale na yakavi ni siga nikua. Sa nuitaki tiko na vosa ni Kalou. Vakarautaki saka tiko na yakavi ni siga nikua. Ceguvi saka tiko mai na vosa bula ni Kalou. Me na rauti keda vakavinaka, o ira na sarasara tiko mai, o ira na tabagone, kei keda kece ke. Na lutu donu na nona vosa. Me lutu na kena qele vinaka. Rawa ni tei ka vua, vua 30, 60 eso. Sega saka na ka e tu, e vaka ni qaravi na loma ni taba, loma ni wasewase levu o Suva. Na neimami masu vata ga ni kalougata saka na vuvale, kei na itavi vakacakacaka ni kacivi saka tiko kina. Vica saka tiko na malanivosa, veikidavaki tiko na vakalekaleka ena yakavi ni siga nikua. Vudra saka na italatala qase kei na veitacini vakaitalatala na yakavi ni siga edaidai. Sega saka ni balavu, sa vaka saka ya na kena levu. Na vosa saka ni Kalou me noda na yakavi edaidai. Aisea 59:1 ki na 10. Aisea 59:1 ki na 10. Kaya saka na nona vosa, raica sa sega ni lekaleka na liga i Jiova me dredre kina ni ia na veivakabulai, ka sega ni bibi na daligana me dredre kina ni rogoca. Ia na nomudou caka cala ga sa tawasei kemudou tani mai vua na nomudou Kalou, ka sa nomudou ivalavala ca ga sa tabonaka kina na matana mai vei kemudou me sega ni rogoca. Ni sa dukadukali na ligamudou ena dra, kei na iqaqalo ni ligamudou ena caka cala. Ia tebe ni gusumudou sa vosa lasu, ka sa cavuta na ka ca na yamemudou. Sa sega e dua e tagica na veilewai ena yalododonu, ka sa sega e dua sa vakadinadina ena yalodina. Era sa vakararavi ena ilawaki, ka ra sa vosa lasu, era sa kunekunetaka na ca, ka ra sa vakasucuma na caka cala. Na yaloka ni gata daukata era sa solaka, ka ra sa talia na viritalawalawa, ko koya ka kania na kedra yaloka ena mate. Ia ka sa butuvoroki, sa saulaki mai me gata loa. Na nodra viritalawalawa ena sega ni yaco me isulu, era na sega ni tutuvaka. Era sega ni tutuvitaka na ka era sa cakava, a nodra cakacaka na cakacaka ca, ka sa tu ga ena ligadra na ivalavala kaukauwa. A yavadra sa ciciva na ka ca, ka ra sa kusarawa me ra vakadavea na dra sa sega ni cala. Ia na nodra vakanananu na vakanananu ca, na rusa kei na rarawa sa tu ena nodra sala. Na sala ni veivakacegui era sa sega ni kila, ka sa sega na ka dodonu ena nodra ilakolako, era sa vakavevetaka na nodra sala. O koya sa muria, sa na lecava na veivakacegui. O koya oqo sa yawa kina vei keda na veilewai, ka sa sega ni vauci keda na veivakadonui. Eda sa vakanananu ki na rarama, ka raica sa butobuto. Ki na serau ni siga eda sa lako tu ena butobuto loaloa. Eda sa vakayayamu voli ki na bai me vakataki ira na mataboko, ka me vakataki ira sa sega na matadra. Eda sa vakayayamo ga, eda sa tarabe ena siga levu me vaka ena bogi, ka me vakataki ira na mate ena bogi loaloa. Cegu vua na Kalou na nona vosa cegu. Sa rogo saka vei keda na yakavi edaidai, vakalougatataka vei keda. Sere saka ni vakavinavinaka, sa sureti saka tiko na matasere me liutaki keda saka na yakavi edaidai. Vakavinavinaka ena vuku ni veikidavaki ena yakavi edaidai. Vakavinavinaka na iliuliu saka ni wasewase, da rawa ni solia na galala me mai veiqaravi ena bogi nikua. Vakavinavinaka tale ga na noda yaco mai vakalevulevu yakavi nikua. Vakavinavinaka tale ga vua na Kalou ni solia tu na draki vakayalo ni noda lotu ena yakavi edaidai. Kerea meda sa cuva ena masu. Kemuni na neimami Turaga, keimami sa vakarorogo ki vei kemuni. Ni vakasavasavataka na loma i keimami me rawa ni keimami na rogoca, tugani, ka tei kina na nomuni vosa keimami na rogoca ena bogi edaidai. Me sa rawa ni tubu ka dre, a vua i drau, mo ni na dokai ka rokovi tiko kina na Kalou ena neimami bula. Sa masu ena yacamuni Jisu, neimami Turaga, sa yaco mo ni neimami iVakabula. Emeni. Au a nanuma ni sa rui balavu na lesoni. Au sa mani solia koso ga e dua na kena iwase me wilika na turaga veiliutaki ki vei keda na yakavi nikua. Ia au kerea meu na wilika na kena ikuri. Ena Aisea tiko ga, ena kena wase 59, ena tikina e 20 kei na 21. Tikina e 9 ina 21. Vaka saka oqo na vosa ni Kalou: Ko ira mai ra era na rerevaka na yaca i Jiova, kei ira mai na icadrocadro ni matanisiga na nona iukuuku. Ni sa lako vakawaluvu mai na meca, ena vakaduria na Yalo i Jiova na kuila me tarovi koya. Ia ena lako mai ki Saioni na iVakabula. Io, vei ira na Jekope era sa saumaki mai na talaidredre, sa kaya ko Jiova. Ia koi au, sa vakaoqo noqu veiyalayalati kei ira, sa kaya ko Jiova, sa kaya ko Jiova. Na yaloqu o koya sa tu vei iko kei na noqu vosa, kau sa tauca ki na gusumu, ena sega ni lako tani ena gusumu, se na gusudra nomu kawa, se na gusudra na kawa ni nomu kawa, mai na gauna oqo ka sega ni mudu, sa kaya ko Jiova. Turaga kei na marama, E dolavi saka tiko na wase ni vola oqo ena lesoni kilai levu eda dau wili gusutaka vakavuqa. Ena tikina e 1 kei na tikina e 2. Raica, sa sega ni lekaleka na liga i Jiova me dredre kina ni ia na veivakabulai, ka sa sega ni bibi na daligana me dredre kina ni rogoca. Ia na nomudou caka cala, caka cala ga, sa tawasei kemudou tani mai vua nomudou Kalou, ka sa nomudou ivalavala ca sa tabonaka kina na matana mai vei kemudou, me sega ni rogoca. Noqu iulutaga saka ena yakavi edaidai, turaga kei na marama, meda viriria tale na kawakawa meda rawa ni raica kina na noda inuinui. Meda viria tale na noda kawakawa, kawakawa ni bula, me rawa ni da raica kina na noda inuinui. Na itukutuku sa qo e baleti keda saka na soli bula, ka baleti ira tale ga era sa bera ni soli bula. Keda sa soli bula oti, ka da vakataratara tiko na cakacaka ni Kalou ena noda bula, eda raica kina na itukutuku qo ena yakavi edaidai, ra rauti keda vakavinaka. Sa dredre na noda takoso na tamata ena vuku ni valavala ca eda tacori tu kina vakarawarawa. Eda saga meda sereki keda tani mai kina, ia sa vaka tu na viritalawalawa. Sa sega wale ga ni tara na yagoda, sa curuma na lomada. Ka sega ni dua e mataboko, ka sega tale ga ni dua na didivara me na rogoca na veika e dredre ka levu tu edaidai na bolebole kei Viti, me sa laki yacova sara ni sa laba na tamata se na veivakamatematei. Era sa mate na gone dramidrami. Era vakamatei na gone dramidrami. Ni vosoti au, vosa bibi. Era mate na bera na vuli, o ira sa bera ni vuli. Era mate na vuli tiko, ra gone vuli. Era mate na cauravou kei na gone yalewa. Na butako sa toso cake tiko ga. Na kavoro ni vuvale. Na kucu ena veivakasaurarataki. Na nodra biligi na itabaqase. Na veilasutaki ena veivoli ena mona livaliva. Ka vaka sa tale ga kina na veilasutaki ni cakacaka i vavalagi. Sa kauta mai na ivalavala ca ki vei keda. Ka levu tale tu na yavu ni valavala ca se na vu ni valavala ca eda rawa ni raica, eda rogoca ena gauna edaidai. Na mate mai na ivalavala ca sa sega ni talaqi rawa. Na laba ni cala na veidinadinati ena ivalavala butobuto. Kena vosa vakaperitania, deal gone wrong. Eda qai kidacala sa mate e dua na cauravou se dua na gone yalewa. E dua na vosa vakaperitania dau tukuna tiko vaqo, take him out. Kena ibalebale me vakamatei, me na kakua ni dua na ivakadinadina me na tiko kevaka ena mani tobo na cakacaka butobuto e qaravi tiko. Ni rogoca, turaga kei na marama, eda vakarorogo tiko mai edaidai. Na Kalou vakataki koya e cata na ivalavala ca. Na Kalou vakataki koya e cata na ivalavala ca. Sega ni taleitaka vakalailai na Kalou na ivalavala ca. Vakabibitaki tiko na ivunau na yakavi edaidai me baleta na noda ivalavala ca. E muri da sa na qai tovolea meda na viria e dua na kawakawa meda lako yani kina, meda veitata kei na noda inuinui. Kaya na Same wase 5, Same 5, 4 ki na 6: O ni sa Kalou ko ni sega ni rekitaka na ivalavala ca, ka sega ni laiva na ca me vakayacori e matamuni. O ni sa sega ni laiva na tamata dokadoka me tu e matamuni, ka cati ira kece na tamata ivalavala ca. Ni sa cati ira na tamata lasulasu kece ga me tu e matamuni, ka ivakarau kaukauwa ka lawaki ca. Kena ibalebale na Kalou vakataki koya. Na Kalou e buli iko vata kei au, e sega ni taleitaka. E sega ni taleitaka na ivalavala ca. Levu na gauna eda sa dau qarava na itavi vakalotu, eda qarava tu ga, eda qarava na vakasama ni veisisivi vakayago. Sa vakasaqara ga mai e dua na marama na kakana oqo, sa mai rai tale tu e dua na marama, keitou veiqaravi mataka. Toso cake tale vakalailai. Sa sega ni ka e vakayalo, sa ka ga e basika kina na veisisivi, ka sa cata tale ga na Kalou. Rogoca na ka e tukuna na Turaga ena Emosi wase 5 tikina e 21. Au sa cata na nomuni solevu vakalotu eso, kau sa sega ni taleitaka na nomuni soqosoqo tabu. Ni o ni cabora mai vei au na soro kama kei na madrali laukana, au sa sega ni ciqoma. Au na sega ni ciqoma nomuni manumanu o ni sa susuga me urouro vinaka me cabori vei au. Ni muduka na nomuni sere vakasausa, kaya na Turaga, au sa bese ni veirogoca na domo ni nomuni api. Daidai sa levu na kena vakasabusabutaki tiko na yaqona. Draki vinaka ni gunu yaqona oqo. Ratou sa dredre toka na dakuqu i muri. Draki batabata toka. Ia o koya gunu yaqona tiko ya sa soli bula. Au sega ni kaya ni ca na yaqona. Sa vakasabusabutaki vakalevu kena gunuvi na yaqona. Soli bula o koya. Soli bula ga mai na mateni na bia kei na mateni na yaqona. Ia na mateni ruarua ivalavala ca. Sa sega ni rawa ni lewa vakataki koya na nona bula. Veisau ga na wai. Wai savasava era dau kaya eso na wai dikevi kei na wai duka. Ia colata ruarua ga na mateni. Qo na ivalavala ca. Qo na ivalavala ca. Meu na tukuna mada vei keda vakalekaleka na itukutuku baleta na ivalavala ca. Na ivalavala ca ni cala ga na ka eda cakava. Ni cala ga na ka e dodonu meda cakava, eda qai sega ni cakava, e a sa ivalavala ca. Rogoca na tikina e 3. Ni sa dukadukali na ligamudou ena dra, kei na iqaqalo ni ligamudou ena caka cala. A tebe ni gusumudou sa vosa lasu, ka sa cavuta na ka ca na yamemudou. Sa sega e dua e tagica na veilewai ena yalododonu. Sa sega e dua sa vakadinadina ena yalodina. Tikina e 7. A yavadra sa ciciva na ka ca, ka ra sa kusarawa me ra vakadavena na dra sa sega ni cala. A nodra vakanananu na vakanananu ca, na rusa kei na rarawa sa tu ena noda sala. Gauna ga sa cala kina na ka eda cakava, sa ivalavala ca. Au dau tukuna vakalevu tiko ena gauna keimami sa cakacaka tiko kina, au dau tukuna tiko vakalevu. Ni ko bera ki vale ni cakacaka ena 15 na miniti, e au sa ivalavala ca. Ni ko kana vakabalavu ena gauna ni vakasigalevu me 15 tale na miniti, ya sa ivalavala ca. Ni ko suka vakatotolo ena yakavi, ya tale ga sa ivalavala ca. Ena vosa vaKirisi, na ivalavala ca e cavuti vaqo na hamartias. Kena ibalebale, missing the mark. E kau mai na vosa oqo ena nodra dau qito dart. O ira na qase e liu, qase ni lotu, era dau qito dart. Dau toka e loma dua na bullseye. Ni dau calata na bullseye, na nona dart o koya oqo, sa dua na leqa levu, mosi ni ulu levu. Gauna oqo sa tuvatuva vakalailai, 50 i loma, 25, challenge na maka me, na point me rawa. Ia, e liu se taketetaki ga na bullseye. E rua na iwasewase ni valavala ca. Dua na omission. Omission, kena ibalebale oqo, failing to help someone in need. You do not want to do good things. A davo toka e dua na bui ni gone, gadreva toka o koya me vukei, o iko lako ga yani o kalawa sara. Ya na ivalavala ca. Ya na omission. Vakataki tiko na ivalavala ca. Rogoca na Jemesa wase 4 tikina e 17. O koya sa ca kina vua sa kila me caka vinaka, ka sega ni kitaka. Kena ibalebale ni dodonu meda caka vinaka, eda qai sega ni kitaka, ya na ivalavala ca. Talanoa ni kai Samaria dau loloma. Sa davo toka na gone koya e buturaki, vakamavoataki, lako yani e dua na bete, lako sara. Lako tale e dua na luve i Livai, vakatikitiki, lako sara. Qo na ivalavala ca. Qo na ivalavala ca. Sa levu na noda era biligi edaidai. Sa levu na noda era biligi. Au vakaraica toka e dua na kisi. E dua na mataka ni siga sa qiri yani o ratou na veiqaravi valenivolavola. Ni dua na turaga sa tiko e valenivolavola, sa tiko na vale ni qase levu. A mani lako yani meu lai raica. Qo e dua na turaga sa talaci mai na Old People's Home. Sa lako mai. Au qiri vei iratou na tuakana, ratou na tacina, na tacimudou sa tu qo. Tukuna o ratou, keitou sa sega ni kilai koya. Vei au, e a sa ivalavala ca. O koya susu tu mai vei tinana mai Nadroga. Eratou tukuna o ratou na vugona mai Nadroga, keitou tale ga, keitou sa sega ni via kilai koya. Na ivalavala ca. Kemuni na wekaqu, a ivalavala ca sa tu wavoki voli ga ki vei keda. Da tekivu meda vakadeuca vakamatalalai na veika eda vakayacora, sa levu sara na ivalavala ca. Rogoca na ka e cakava na kai Samaria dau loloma. Sa kevu sobu, sa kevu sobu, lako sobu vua, sa raica ka na mavoa sa vauca, a sa kauti koya ki na vale ni vulagi. Kena veibasai ya. Sa cakava o koya na ka e dodonu me cakava. E dua tale na iwasewase ni valavala ca, na commission. Commission, kena ibalebale, iko cakava tiko ga na ka cala. Sa tu na Lako Yani wase 20. Kakua ni butako, kakua ni na veibutakoci. Veika kece ya sa tuva tu. E dodonu meda kakua ni cakava. Ia eda cakava tiko. Da rogoca na italanoa ni kai Samaria dauloloma. Na gauna ratou sa raici koya kina na tamata oqo, o ratou na daubutako, o ratou sa sikabotea. Tukuni o ratou basuraka na nona isulu. Oti o ratou qai laivi koya tu, o ratou dro. E vica na vakasama e vo tu mai vei au na kena vakasamataki. A cava e basuraki kina nona isulu? Vakasama levu dua. Dau levu vei ira na travellers era dau lako tu ena vanua liwa, na nodra kato ni lavo e dau vesu tiko na mua ni nodra isulu. Era na bukia tiko i loma, era tiko i loma na nodra isulu. Ya na ka e sagai me na kau tani mai vei ira. Kena ikarua, ena vakasagai me na rawa ni na tauri na isulu me lai volitaki, me na rawa ni rawata kina na ilavo. Era kila vinaka tu na daubutako oqo, oqo na ivalavala ca. Ena Lako Yani 20, sa bera sara ni ratou sucu, ratou na butako oqo sa tukuni raraba tiko mai. Oqo na ivalavala me ra vakayacora o ira na Isireli. Io, e ka ni rarama tu na vei keda. Either commission or omission, they are both sins, and the wage of sin is death. Emeni? Emeni. Dua mada na vakasausau. O commission se omission, e rau ivalavala ca ruarua, a kena isau ruarua na mate. Na ka au na via vakavotuya tale vei keda edaidai, na ivalavala ca e vakasesea na noda sasaga. Siga Tabu, siga Moniti, nanoa au rogoca tiko na so na tukuni yalo vinaka. So na tukuni yalo vinaka. Era tukuna ni ra lotu, era susu mai na vuvale lotu, ka ra kauti ira tu mai ki na dua na vanua vinaka. E so era susu mai na susu dredre, susu dredre. E yaco mai dua na gauna, era sa mai veisau, ka ra sa taura na Turaga me nodra Turaga, nodra iVakabula. E vakasesea na noda sasaga meda raica yani na ka vinaka. Ka vinaka da saga tiko qo, meda raici Jisu. Koya na noda inuinui. Tikina e 8. A sala ni veivakacegui era sega ni kila o ira oqo. Sa sega na ka e dodonu na nodra ilakolako. Era sa vakavevetaka na nodra sala. Koya sa muria sa na lecava na veivakacegui. Koya sa na yawa kina vei ira na veilewai. Sa sega ni vauci keda na veivakadonui. Tukuna vaqo, eda vakanananu ki na rarama, eda sa raica ga na butobuto. Ki na serau ni siga, ia eda sa lako na butobuto loaloa. Eda sa vakayayamo voli ki na bai, me vakataki ira na mataboko, ka me vakataki ira sa sega na matadra. Era sa tarabe na siga levu, ko na gauna e dodonu me basika na rarama, era sa tarabe. O ira era sa kitaka tiko na ivalavala ca. Kemuni na ragone, cauravou kei na goneyalewa, na Kalou e tokona na noda sasaga meda vinaka. Ia na daro ga kevaka eda qisia, eda kitaka voli ga na ivalavala ca. Valavala ca kece ga ko ira na tamata era sa sega ni yacova na ka e vakarokorokotaki kina na Turaga. Na Kalou na buli iko, a vinakata me laveti iko sara ki na dua na itutu vinaka, vakamatanitu, vakalotu, vakavanua. E vinakati iko me o laveti cake. Ia na ivalavala ca ga sa tekivu me vakasesea na nomu cabe cake. Na Kalou tale ga e gadreva meda tubu ena noda veika eda sasagataka. Ia ni ia tiko na ivalavala ca, ena basika mai na tubu kece koya me na mate. Me na mate, ka na sega ni na bula tale. Kakua ni dau vakacalai ena so na ivakavuvuli kei na icakacaka butobuto sa kau voli edaidai ena vakasama ni lavo totolo, se quick money, se na quick solution. Kaya na iVola Tabu, kakua ni dau butako o koya na dau butako, me dau cakacaka ga, kitaka na ligana na ka sa yaga, me so kina na nona ka me soli vei koya na dravudravua. E sega ni sau vinaka na noda cakacaka se na noda buno na ka eda vaqumi kina, ka e butakoca, se na veika e tauri vakaukauwa. E sa isau vinaka ga ni noda cakacaka sa i koya na noda veiqaravi ena dina, ena dodonu kei na savasava. Baleta na Kalou, na Kalou vakataki koya ena sega ni rawa ni vunitaki vua e dua na ka. Sega dua na ka sa vuni me kakua ni vakaraitaki, se tabogo me kakua ni kilai. Kemuni na cauravou kei na goneyalewa, sega ni dua na ka e sivita na mamakutu se na daucakacaka. Sega ni dua na ka e sivita na mamakutu kei na daucakacaka. Au kaya tiko na vakasama oqo, ena vakasesea na ivalavala ca na noda sasaga ki na ka vinaka. Keda meda na vakasaga ena noda igu taucoko, meda rawa ni na cakacakataki keda, meda rawata yani kina na veika vinaka sa vakarautaka tu na Turaga baleti keda. Dua na vanua au tiko voli kina, veiqaravi voli kina, era dau veimuri voli ga na cauravou. Keimami sa gunu yaqona tiko eso, a tucake e dua, a ratou veimuri lewe tolu. Da rai ni vaqo na siga levu, sa veimuri lewe va se lewe lima. Vakasama ya me sa kua. Kakua na veimurimuri. Eda na vulica tale kina eso na ka eda a sega ni vakavulici kina. Levu na ka eda mai coko wale tu ena so na ivalavala ca ni nodra tale eso, eda sa mai vauci vata tu kina o keda. Rogoca, na iyau ena rawati ena ivakarau ca e sega ni yaga. Ia na cakacaka dodonu ena veivakabulai mai na mate. Jiova ena sega ni vakatara na yalododonu me viakana. Sega vakadua. Ia ena saqata na nodra gagadre na tamata ca. Na vakasavuliga ena vakavuna dravudravua. Ia na liga gumagumatua ena rawati kina na iyau. Kemuni na cauravou ena gauna oqo, sa na yaga mo na tea tiko e lomamu na itukutuku a tukuna na qase levu ni Siga Tabu. Our life is transitional. Na noda bula eda sega ni gone tiko ga, sega ni da na cauravou tiko ga. Ena yaco mai dua na gauna o sa na vakavuvale. Ena yaco mai dua na gauna o sa na veiliutaki. Kena ibalebale, vakarautaki iko ena gauna oqo me rawa ni o tamata yaga, tamata vinaka ni veiqaravi ena veisiga sa tu e matada. Sa rauta mada na vagonegonea. Eso na gauna a dau qaravi tiko eso na soqo. Ena kedra maliwa sara na cauravou kei na goneyalewa, duri tu kina e dua na qase. Qo sa bera ni qase. Na lomana na roka wale dina. Sa rauta na vagonegonea. Gauna ga da sa cegu kina na qase taucoko na gunu yaqona, cegu mai iko qase. So era sa qai dau dabe tiko na qase vei ira na gone. Tukutuku ena yakavi saka edaidai, kemuni na veiwekani, meda na veivutunitaka na noda ivalavala ca ka vakatusai keda vua na Kalou. Qo ga na sala ena rawa ni viri tale kina na kawakawa, meda na sota vata kei koya na Gone Turaga o Jisu Karisito. A ivalavala ca e basuka na kawakawa. Ia na noda vakatutusa kei na noda veivutuni e tara tale na kawakawa meda lesu ki vua na noda iVakabula. Veivutuni sa i koya na noda lialiaci. Noda lialiaci. Coming to senses. Na gauna sa rau kana vakatautau kina na vuaka vata kei na gone cidroi. Rau sa veisuqusugutaka tiko na vuaka, na kakana ni vuaka. Sa qai votu mai vua na gone qo dua na vosa talei. Ia ni sa kilai yalona tale, sa kaya, sa lewe vuqa na tamata nei tamaqu sa voli nona cakacaka. Era sa mamau, era sa kana madrai, mamau ka votu yani, ia koi au kau sa mate ena viakana. Qo na lialiaci me na yaco i liu ki vei keda. Da raica ga ni sa ca na vanua da tu kina. Raica ga ni sa dredre mai na itosotoso. Veisau. Na yalomu sara ga me sa lialiaci. Au sa dodonu meu tiko i ke se sega? Dodonu meu cakava tiko na ka qo ena gauna qo se sega? Meda tubu cake tiko. Au sa kaya oti, kakua tiko na vagonegonea. O keda na tubu vakayalo, dodonu tale ga meda na tubu tiko, tubu tiko, tubu tiko. Kevaka o sa kakase voli ga, sega ni o se matua. Se dau butaka voli ga, o sa sega ni matua. Dina ga ni ko sa soli bula. Sa oti na noda veivutuni, our reflection. Qai vakatutusa. Vakatutusa. Qo na broom, na steel brush ni noda vakasavasavataki na tamata. Kaya na gone cidroi, nona vosa ni vakatutusa talei. Au na ia ka lesu vei tamaqu. Au na kaya vua, tamaqu, au sa ivalavala ca ki lomalagi vei kemuni tale ga. Kau na sega ni yaga meu vakatokai tale meu luvemuni. Lesi au me vaka e dua na tamata sa voli nona cakacaka. Qo na vosa ni vakatutusa sara ga mai lomana. Sa kauta tani na nona itutu vakaluve ni vuvale koya. Na luve ni vuvale vutuniyau koya. Kaya tu na koya, o yau, meu kakua ni kalasi vata kei ira, au meu tiko tale i ra ena levu ni noqu ivalavala ca. Qo na vosa dina ni vakatutusa sa biuta na gone qo ki vei tamana. Na ivalavala ca, kemuni na wekaqu, e curuma na yagoda e dodonu me biu ki tuba. Ena sega ni rawa ni tiko ga e loma na ivalavala ca. Kevaka e sega, ena vakatubura na tauvimate vakayalo. Veitalia kevaka sa cabe cake na itutu vakalotu i cake, ka se tiko na ivalavala ca sega ni vakatusai, ena vakamatea na nomu bula. Ena vakamalumalumutaki iko, ena vakagogotataki iko. Na benu mada na yagoda, na benu ena yagoda, ni sega ni biu tani ena dua na siga, ena vakila na yagomu taucoko. O na sega ni bulabula vinaka, o na gogo. Dua na vosa qo na exocytosis. E dua na cakacaka ena cells, ka dau kau tani kina na benu mai na cells. Kevaka e sega ni na kau tani, ena rawa sara ga ni vakavuna na tao ni veiqaravi ena yagoda. Dau vakasamataki kina vakatusai, veivakatusai ena gauna ni cell, gauna ni matasiga. Meda dau veivakatusai. Baleta kevaka ena tiko i kea e dua na tamata tauvimate, ena vakatauvimatetaki ira na tiko ena loma ni cell group ya. Sa sala ni noda bulabula vinaka vakayalo, sa i koya na vakatutusa. Au sa kaya oti, ia me liu na noda lialiaci kei na noda veivutuni. Koya mo dou qai veivutuni, saumaki mai, me bokoci kina na nomudou ivalavala ca, me yaco kina na gauna ni vakacegu mai na mata ni Turaga. Dou na qai vuataka kina na vua e kilikili kei na veivutuni. Vunau ena siga Moniti, na veivutuni e dolava na katuba ki na inuinui. Ni da sa vakatutusa, kakua ni vakayacora tale na ivalavala ca. Baleta na consequences e bibi. Na isau ni nomu vakayacora tale na cala o a sa vakatusa oti e bibi. Tukuna vaqo na ivola i Iperiu kei na wase 10, tikina e 26. Ia kevaka eda sa ivalavala ca ka sa yaloda kina, ni da sa kila oti na ivakavuvuli dina, sa qai sega tale e dua na isoro ni valavala ca vei keda. Ka ga sa vo, waraka na siga ni lewa kei na cudru waqawaqa ni Kalou. Vakaloloma. Sa levu eda sa kitaka tiko na ivalavala ca, da vakatutusa oti ga lai ia tale na ivalavala ca. Vakatutusa baci lai ia tale. O ira oqo, sa sega ni yaga vei ira o bete, o na father. A yaga vei ira nona lesu tale mai na Turaga. Lesu tale mai na Turaga. Ka vaka kina na bukawaqa sa waraki ira. Ena gauna eda veivutuni kina sa vakadirorogo tale ga na Kalou. Gauna eda vakatutusa kina sa vakadirorogo tale ga na Kalou. Tukuna vaqo na qase o Tevita, au a vakatusa vei Jiova noqu ivalavala ca, sa vosoti au, a vosoti au mai na noqu ca kei na noqu ivalavala ca. A vaqo, ni da sa vakatutusa me vaka na cecere cake ki vuravura lomalagi, sa vaka kina na kena levu ni nona yalololoma vei ira era sa rerevaki koya. Dua na sere au kerea me ra na laga toka na matasere. Kau sa na sureti keda kece meda na dui vakatusa na noda ivalavala ca. Kevaka eda na vinakata me na mana ka yaga na noda lotu veivakalotutaki ena macawa oqo, meda na dui vakatusa vakayadudua na noda ivalavala ca. Sere 144, me lagai toka malua, au sa na sureti keda meda sa na vakatusa na noda ivalavala ca. Ni cabora na nomuni masu ni vakatutusa ni lagati tiko na sere oqo. Same 103, tikina e 12. Me vaka na kena yawa na vanua e cadra kina na siga ki na vanua sa dromu kina na siga, sa vakayawataka vaka kina vei keda ko koya na noda ivalavala ca. Cakacaka tiko na Turaga me na bokoca na noda ivalavala ca. Aisea, kena wase 43, tikina e 25. Koi au, ia koi au ga, kau sa buluta nomu talaidredre ena vukuqu, kau na sega Ni nanuma tale na nomu ivalavala ca. Ni vakatusai kemuni edai. Vakatusai kemuni ki vua na Turaga. Turaga kei na marama, na vanua ga o ni dabe toka kina, ni cuva, ni cabora na nomuni masu ni vakatutusa ki vua na Kalou. Na Kalou o koya sa vakabulai keda mai na kaukauwa ni butobuto, ka sa kauti keda ki na matanitu nei koya na Gone ni Toko. Koya eda sa rawata kina na bula ena vuku ni nona dra, ni sa vosoti na noda ivalavala ca. Ni vakatusai kemuni, vakatusai kemuni vua na Turaga. Matai ni Joni wase 1 tikina e 9. Kevaka eda sa vakatusa na noda ivalavala ca, sa yalodina, yalododonu o koya me vosota na noda ivalavala ca, ka vakasavasavataki keda mai na ka kece ga sa sega ni dodonu. Kerei Jisu, kacivi Jisu me na bokoca na noda ivalavala ca. Eda vakavinavinaka na mate na kauveilatai sa talivi kina na dra me vui ka derei kina na nomu ivalavala ca kei na noqu ivalavala ca. Kemuni na neimami Turaga, na voqa ni masu ni vakatutusa sa cabo yani vei kemuni. Keimami via bula, keimami via savasava, keimami vinakata me keimami curuma tale yani na kawakawa oya ko ni a sa viritaka oti na neimami Turaga, me na sota kina vata kei kemuni na neimami Kalou. Ni yalovinaka, ni rogoca na masu ni vakatutusa sa cabo ki vei kemuni edaidai. Nodra vakatutusa na luvei keimami, nodra vakatutusa na cauravou kei na goneyalewa, o ira na qase, nodra vakatutusa. Keimami sa tagi ki vei kemuni, Jisu, Jisu, ni vakabulai keimami. Ni kakua ni biuti keimami, ni kakua ni laivi keimami. Mo ni rogoca vakayadudua na masu ni neimami vakatutusa ena yakavi edaidai. Vinaka vakalevu na Turaga, nomuni dau rogo masu. Vinaka vakalevu nomuni sega ni dau laivi keimami se biuti keimami rawa. Vinaka vakalevu nomuni sa rogoca ka vakasavasavataki keimami mai na veika kece ga sa sega ni dodonu. Sa cabo na masu ni vakatutusa edaidai ki vei kemuni ena yacamuni ga Jisu na neimami Turaga, sa yacamuni neimami iVakabula. Emeni. Kemuni na wekaqu, na ivalavala ca kece eda sa vakatusa edaidai, sa bokoca oti na Turaga. Ke mani vakacava na kena yawa ki muri, noda kitaka na noda ivalavala ca, sa guilecava tale ga ko koya. Sa bokoca ka vakasavasavataki keda mai na nona dra tiri mai na kauveilatai. Kevaka ena dua e via caketa tale mai nomu ivalavala ca sa oti, tukuna vua, vosoti au. Au sa vakatusa oti noqu ivalavala ca. Na Karisito sa bokoca ka sa ciqomi au niu vakatusa na noqu ivalavala ca. Rogoca na Turaga na nona vosa sa rogo rawa vei keda ena yakavi edaidai. Sa tiko saka na vunivola ni bula raraba. Kudra saka na iliuliu ni wasewase. Ia me nanuma me mi tauca na vosa ni vakavinavinaka levu na vuku ni vosa ni Kalou. Sa tauvi keimami ena siga nikua. Tau tiko vei ira na sarasara. Tau tiko na loma ni wasewase o Suva. Tau tiko e Viti edaidai. Me vaka ga kaya na sere levu 292. Sa dau vaka na iseleiwau na vosa ni Kalou. Au sa vosota ga ko i au. Ia baleta ni yaga sara ga vei keimami. Yaga sara tiko ga vei keda. Na vosa ga ni Kalou e soaka e rua tiko na yaloda. Me rawa ni malumu, e veisau na yalo me lesu vua na Turaga. Vica saka tiko na malanivosa, kevaka sega saka na ka e tumuni na qaravi na loma ni wasewase o Suva. Na masu vuni tiko ga ni loma ni wasewase o Suva. Kalougata saka tiko na vuvale kei na itavi vakacakacaka ni kacivi kina, lagilagi saka tiko na yavadra era sa kacivi na cakacaka ni Turaga. Vica saka na malanivosa, me tauca saka tiko na yakavi edaidai. Meu tauca tiko na vosa ni vakavinavinaka na loma ni wasewase levu o Suva. Sa va saka tiko ga na kena levu. Sa tiko tale ga na ivavakoso, vinaka vakalevu na yaco mai. Ka levu na vakavinavinaka na yakavi ni siga nidai. Kila vo tale tiko e dua na bogi ni siga ni mataka meda mai vakacavara vata. Ia da sa vakavinavinaka tiko ga vua na Kalou. Da na veisureti tale mai vakalevu o ira na luveda, era da mai tiko vakalevulevu ena yakavi ni siga ni mataka. Sa cava saka na noda sokalou ena yakavi edaidai, na qai sureta saka tiko na qase levu ni wasewase o Suva, na qai mai tini tiko na masu kei na masu ni veivakalougatataki. Io, ke yali ga o Jisu ena dredre ni lakolako. 79 ni sere, sureti saka tiko na matasere, sa tini saka tiko na noda lotu ena yakavi ni siga edaidai. Keimami sa domo dua ka domo vata ena vakatutusa ni sere keimami sa qai laveta vei kemuni. Keva o ni yali na Karisito, ena dredre vakaidina na ilakolako ena vuravura oqo. Na vuravura sa bolei kina na neimami bula, ena kaukauwa na batigaga kei na veivakabobulataki ni valavala ca. Ia sa tu kina na inuinui, o koya sa sega ni dredre vua me dodoka na ligana, ka ia tiko na veivakabulai ena veigauna kecekece ga. Keimami sa vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na Karisito, na inuinui ni neimami bula, na vanua e tu kina na rarama, na veivakavoui kei na veivakaukauwataki, na ilesu ni sala ni neimami yaco donu ki vale, ena nomuni veiliutaki na neimami Kalou. Ni vakadeitaka tiko na neimami bula kei na neimami lakolako ena rarama ni nomuni vosa, sa qai neimami ena yakavi edaidai. Vinaka vakalevu sara na nodra bula na nomuni tamata. Ni vakalougatataka na nodra bula na Kalou, na nodra itavi o ni sa kacivi ira kina, me ra yaga vakalevu ena neimami vanua, ena cakacaka savasava ni lomamuni. Kerea vata na nomuni loloma levu na neimami Kalou, na loloma i Jisu na Luvemuni na neimami iVakabula, na veituberi, na veivakasinaiti ni Yalomuni na Yalo Tabu, me sa neimami vata ena siga oqo, me kakua sara ga ni mudu. Cavuti na vakavinavinaka ena bogi edaidai ni rawa ni da mai tiko rawa ena bogi nikua. Da vakavinavinaka tu vua na Vunivola ni Bula Raraba. Vakavinavinaka vei kemuni na turaga na marama ni tiko rawa. Vakavinavinaka vei kemuni na vakarogo voli mai na monalivaliva. Da vakavinavinaka vei iratou na matasere na tabacakacaka o Raiwai, Raiwaqa kei Munikau. Vakavinavinaka vei kemudou na iliuliu ni sere. Ni mataka ena vakaitavi tiko vei keda na italatala ni valenibula. Nikua na bula raraba, ni mataka na italatala ni valenibula, da vakavinavinaka ni na tiko tale na vakaitavi vei keda ka da yaco mai vakalelevu, da veisureti ena siga ni mataka. Ena siga Vakarauwai, kemuni na turaga na marama, na qaravi tiko na noda maji. Ka da vakavinavinaka vua na Kalou ni na wasewase o Suva e cakacaka coordinate vata iratou na Ministry of Youth and Sports. Focus tiko vakalevu na veivakalotutaki oqo vei ira na itabagone. Ka na tevu tiko na Maji na 9, ma na tevu na flea market, me yaco ena Sukuna Park. Kau sa noda ulutaga voli, say no to drugs. Jesus is our hope. Da na tevu kina na noda maji, siga Vakarauwai, tevu na 9. Kei kemuni na tabagone ni vakarorogo mai, loma ni wasewase o Suva, keda kece da via vakaitavi me da march of witness. Na siga Vakarauwai, tevu na 9 na kaloko, ka tevu tiko mai na flea market. Noda ulutaga tiko ga, say no to drugs, Jesus is our hope. Au sa cavuta na vakavinavinaka ena vukudra na iliuliu ni wasewase, vukudra na iliuliu ni veivakalotutaki ena loma ni wasewase o Suva. Au sa cavuta na vakavinavinaka ni da na yaco mai vakalelevu ena siga ni mataka, Siga Tabu, na tinia tiko na iliuliu ni veivakalotutaki, na noda veivakalotutaki ena loma ni wasewase. Sa veisureti tale tiko ga na Waikatakata, na qaravi tiko na valenilotu mai na hall mai Nasese. Vinaka vakalevu na yaco mai na bogi nikua, na so tale ni mataka, vakalougatataki kemuni na noda Kalou. Nasa vakalevu.